Aprangsi KARDOM kadukawe Karbitich 2.0 YouTube channel ong kilangara do an fans tame lapen pinia bangke kopia berita ma kopia video ma pulo tenalitum labangso video arlosi thek ponong ikpo klarda galam bangke mate chini ikpo lapen nalitum jongsin anta labangso YouTube channel ong subscribe prelang pulo tenalitum kaching hon penhala subscribe puge tawarjan dui hola bangso dim berik denon lapen adung hes tame belarjan thek tuloi hodakta nalitum berik denon lalo pulte monon pinili ajada sonle mate ajada bertale labang so YouTube channel long nili upload lo pulote nali tum berta kilong daprang lapen kecini daprang ya fan lapen nali tum jong si WhatsApp group long jok ki join ning hang pulote labang so video description long stame nili WhatsApp group aling bang pig der lo labang so link long berno nali tum direct nang join don ikmepo tangti pini labang so bertale lang polonang lapen pathek pen chithan polonang lapen nalitum dak labangso alo admission notice banga arjulong pota hailo lapen theklong pota hailo stamini li puthon nalitum hanang than pachini ponekpo Directorate of Open and Distance Learning nate AAU lapen ODL Assam Agriculture University Kanapara Guwahati lo lapen dak admission notice dak paklang pon la labangso notice nalitum lang poningo online application are invited for admission to the following short-term training and certificate course under the Directorate of Open and Distance Learning AAU ODL Assam Agriculture University for the season 2023-24 lapen commencing from 9 May 2023 Ning Kehang abang fitum nalitum jong si Charlie dun ingtung pulte course and dun ingtung pulte nalitum admission dun ikon lapen dak hini do ingsi bangke short term training course lapen ingsi bangke certificate course upon dak admission fund and notice pipon iklo lapen aprangse course amen bang lason hello number 1 long bang dak scientific fish farming for self employment labang ke course men lo dak duration bang 14 days upon lapen class 8 pass anta nalitum labang so course bang and ikmilo lapen application fee bang dak 110 rupees lapen course fee bang dak 2010 rupees an nalitum pi ponang po lapen number 2 along bang ke flower arrangements for various association dak 1 month upon lapen dak qualification bang ke mate eligibility bang ke dak 10 pass nang po lapen application fee bang ta ingsivet lo lapen puthodak number 3 along bang production technology of high value horticulture crops upon dak 1 month upon dak duration mate upward bang 1 month nalitum en nang po lapen labang so course any pul dak class 8 pass nang po lapen application fee bang na ingsi vet lapen number 4 long bang talason hello commercial layer farming lafanta dak 1 month analitum Charlie nang po lapen class 10 pasan ta chok lapen 1 application fee bang ingsivel lapen number 5 long do tulang tractor operator mate repairing lapen maintenance upon labang so course dak 1 month and duration do lapen class 8 pasan ta dak nalitum labang so course bang and dun ikmilo lahelo short term training course abangke lapen number 2 abangke certificate course upon bangke dak lason si tokpon lo certificate a course labangke number 1 long course amen bangke nalitum fish nutrition and management labang so course upon dak 3 months analitum duration and 3 months duration analitum enak po class 10 pass nang po lapen application fee bangke 210 lapen course fee bangke dak 7510 rupees nang litum pi nang po lapen number 2 along bangta do tulang number 2 along bangke god farming labang so a course bangta dak 3 months fan nang litum enang po lapen class 10 pass an chok lapen application fee bangke ing sivedlo lapen number 3 long infed lapen child nutrition upon dak 3 months an lo duration bangke lapen class 10 pass nang po labang so course any fanta Ning Kehang abang pietum nang litum tong si laba haya course nang litum endu ning tung lapen Charlie dun ing tung pol nang litum prabjen pen apply dun ikon lapen join dun ikon lapen details information of admission production may be evident for the directorate to open of distance learning AAU Kanapara 781022 and also from the website nalitum labangso website tado details alam nalitum labangso website long dam lapul nalitum thek pon long ikpo lapen adet bang dak application
kicheng poni ke apply cheng poni bang ke dak 20 April ben si cheng pono la pen last date la bang ke nalitum 3 May 2023 si last date la pen kicheng poni bang ke dak nalitum thek ponong ige kicheng poni bang 9 May pen si dak cheng pon po nalitum jong si Charlie dun ingtung la pen course endun ingtung polte nalitum join dun igon mate admission endun igon la pen labangso course jong sinalitum Charlie dun complete lo pulte mo kaprek asai long stami nalitum labangso ali bangke long dun ikpo lalo lasinili labangso puthak bang labang selam iklo video na one pic lo lasi karbeng long arlo stami arat do pena an abang pu abang video lasi Ning Kehang Atum bangke nalitum Charlie dun on lapen join dun ikon lasi pinia video bang nili la ansing ton jogjidat po lapen nalitum la bang so video lang misen pulte nalitum video share gon lapen misen a comment nalitum pigo la bang so YouTube channel la bang ke nalitum na chinghon nang support donon nalo pulte nilita ning sampo lapen nalitum stame kaike akimi update nalitum long ikpo lapen nal thek ponlong ik polan chotlo la se pinia video long mal an chotlo do me thakme kadu kave car british 2.0 YouTube channel long kelangara do an pastame nilihin pen kardom.